Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nymq-mr gawqjawq gawqdur doeni, daekhawf daema doeni jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Taiq mirkhanq, Lar-eu mirkhanq, Manq mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Cuiv nuikhof khof shuif-anr aqdui yadaef urlaq-euq baqdanae, dawqcawq puq-eu lafkhoer uqduq tanq ma de. Iqnan Miqyaer nae aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr aqcawq mirkhanq doeni bidaef bijawr laf-euq lafkhoer yadaef-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer aqdui Aqkaqyaq deuq-anr khawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, mirkhanq tiq khanq taef-aer maqngeurni, mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr bijawr bijaq-awr bidaef naeqlaf-euq lafkhoer yadaef yajawr-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teubaqda nae, aqjox-aer yadaef yajawr davlef-awr, aqjox-aer yamr yashar ghae-eu nga laer dzawgeuf kar-eu. Narhaq sher. Dawqmaeq yawhuiq 4 yawnyir 9, yawhuiq 4 yawnyir 9 lafkhoer khawf ngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq dawqtsov tsov-euq garkawv aertaq-euq mae. Nawmaf yawdaef khardaef-eu aryamq lafkhoer, nawmaf-euq myavnuiv nae khar khawmawr yaf-eu jeq-anr maqya ngaer byovni, yawmuiq paq-aer yanryanr-aer daef-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq-anr garkawv khoerdeuq jawrmaeq naeq-awq laer, Morseq aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer dzeur-awr khof shuif tiq khof sair tiq khof davlar-eu lof-aer, dovle-eu lof-aer, zaqdeuq zaqguq guq lar, zaqguq deuq tsawrkhav khavlar-awr, tsawrkhav deuq tsawrmawq mawqlar, tsawrmawq deuq yirjir lar laer, mirkhanq heu khoertav teulof-aer pyeuf mae. Teugar durni, mirtsaq heu mir khawf, mq heu siq khawf, aqmyanluf heulof-aer taef-aer jav nya-eu jif nya-eu maqngeur-a. Mq hawr-eu mir heu khawf, cawv-ir-eu baw, arsaq saq-eu baw mae. 1 Peqtuv yawhuiq 4 yawnyir 7-anr hawsher, yawqjeq navluf lafkhoer arsaq saq-eu aryamq paeqle-eu mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer-anr guiqlanq sharsar-aer, yanryanr-aer yawbeur beur laer daef-awq. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq khawf, noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr janjan-aer yawmuiq-aer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq hawr-eu mir heu cawv-ir-eu arsaq saq-eu aryamq paeqle luf mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Arkhof tiq khof sair tiq khof jirle-eu lof-aer, mirkhanq khofluf khoflaf laf-eu khawf, tiq khof sair tiq khof myaqlar-eu mae. Tiq khof sair tiq khof muiqdzaeq lar-eu maqngeur-a. Tiq khof sair tiq khof shaqzanq jeq myaqdzaeq lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, mq hawr-eu mir yir jir-eu dawqpae paelar-euq baqdanae, heulof-aer yapyeuf lar yapar lar-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan nar, jawrduq jawryar saqlar-eu tiqnan jav mae. Khoerngae nan keuvlar nar, tiqjeq-iq noeqsur maqdov uqtaf, noeqtmq khar maqya-eu daqoq siqbur lanma-anr yaga anr-ir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-eu deuq-aq, mqtav mirkhanq Miqyaer-euq muiq-eu jaq-eu nuisar of-eu mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Teumirnae, nymq-mr nae Yeqsur-anr khageuf-awr jan-awr nae laeqhmq taq-eu deuq-aq, maqsaq-ar. Aqkaq-eu dawqdaq heulof-aer jav mae. Khopiq dovghov maqsar-aq, dov-ir sawqbaq yanq-mr dzer laer jav mae. Teugar durni, nymq-mr nae Yeqsur-anr jan taq-euq tsawrhaq deuq-aq, mqmir heu cawv-ir jir khawf, jawrduq naqduq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Miqyaer-aq, aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer taef-aer maqngeurni, iqnan daefluf jawrluf-eu aqduimaf-anr khawf, dawqma sarjax dzaqtaq-euq mae. Yawrbav yawhuiq 14 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 14 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer, Yawrbav aer-eu, Yaqmiqzaq-euq uqma-anr nae daefdov le-euq tsawrhaqzaq heu-aq, daefzir arnan aryamq nymr-awr shaqzanq tiqbyan ni jav-eu mae. Yawkawr-aer poqlar-eu aryaev, yawkawr-aer nyoeq-ir gar-ir gar dur-awr, narsmr lof-aer byov-ir-eu mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 90 yawnyir 1, yawhuiq 90 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, tiqyir sar-ir tiqyir aqdui-euq nymr lof-aer pyeuf-eu mae. Teumirnae, ngaq-euq nuima-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq daef-eu aryamq, jawr-eu aryamq baw mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, daef-eu aryamq, jawr-eu aryamq jir-euq maqbaw-aer, mqmaq maqbyav yarzir daefluf jawrluf mae. Garkawv heudeuq dawqtawvluf sarkir kamq-eu ghaq aer-eu, Ngar yawkawr-aer oe ma. Marmarni yawkawr-aer oe ma laer aer-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur yafkale-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq hawr-eu mirtsaq heu aqmyanluf heulof-aer yif-awr, heulof-aer taef-aer jav-eu maqngeur-a de. Miqyaer-euq dawq maqbyan lar-euq yawkaq jav-eu taefmae. Teumirnae, mirtsaq heumir-anr jav-eu jeq-anr maqaer, pyurshuir-anr taef-aer maqaer, taqyaef ler taqnoeq tmq taq. Yif-eu gmq-eu jeq maqngeur-a. Yif-eu gmq-eu jeq-aq, mq khoertav jav mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Nawr shir khawf, aqkar nawr par ghofdaef lar ngae, nawq nae mrtaq shartaq-eu guiqlanq nawr parya khof-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngar yawkawr-aer yafkale ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu laer lafsawq khawf jurle ma laer aer-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu nuima maqyif-eu deuq maqaer, jan iflar-awr, Yeqsur-anr zifdan ni jan-awq. Kalizaq maqgeuf-eu deuq khawf, Yeqsur garkawv yagaq ngae, ngaq-anr khawf taf mir-a, ngaq-euq gharduq khawf ngeur mir-a laer noeqmawr-awr janlar-awq. Khofshuif-anr urler-euq lof-aer, nuima yawshuif, nuinoeq nuidur yawshuif, mr-eu shar-eu yawshuif, yawdaef daef-eu yawshuif daefpar-awq. Yeqsur Kali aer-eu, Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq yawshuif baepar-euq tsawrhaq mae. Yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 39 yawnyir 1 khawr 5, yawhuiq 39 yawnyir 1 khawr 5 lafkhoer aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu ma. Maeqlar iqbax maqya mrni yanr-eu lafkhoer yawdaef daef ma. Muir-eu deuq jawrluf-eu maeqshi dawq maqngaeq dovni jantaeq ma. Muiqmuiq doerdoer dawq maqtmrni, aqdzawq lof-aer ciqcurni jawr khawf, ngaq-euq shaqzanq naqdzaeq lar-awr, nuima lafkhoer lanr duidui nya. Nuinoeq myaq-eu lanr dzaeqlar-awr, maqdaq coer-aer dawq ngaeq-eu ma. Sanqpaq Miqyaer aernaeq laf sher, Ngaq-euq zir law armanni anr-awr, ngaq-euq arnan armyav jav-awr, aqmyan jir le ta laer aer sher laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui tiq ghaq sar-ir tiq ghaq aqmyan yadaef le-awr, aqmyan keuvni mirtsaq khoertav daef-awr, aqmyan yir jir-eu dawqtawvluf siqjir luf mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq zir yawqha maqsiq nya-aer, uqshawq paw tiqkhaeq taef-aer dovlar byov-ir luf-eu ircuf shaqkhoeq lof-aer, tiqkhaer larkhaeq yawdaef yadaef-eu taef nya laer maqsiq nya-aer, yawdaef tiqkhaeq daef ngae, Yeqsur-anr maqghoe maqjan ni nuima huiqhuiq-aer daefluf-eu mae. Teulof-aer daef-eu aryamq lafkhoer maqnoeq mir-anr yirjir lar nya mae. Teu ngaejawr-aq, aqjox-aer janrnmr tiqjeq-iq maqpar janrnya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr yashaq ir-eu mae. Teumirnae, aqdui zir aqdui maqsiq nya-eu mirnae, aryamq jav ngae noeqpar-awq. Nuima huiq-eu jeq byaerdzae-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu aryamq-aq, lafyaq tiqdaq byanni taefmae. Aqdui-euq zir heu Miqyaer-euq maeqshi tiqpawf-iq aernyaf maqnyeuv-a. Tsawrhaqzaq daef-eu aryamq-aq, saf ghawr ka-eu myanni taef-aer gmq-awr, narsmr bar ir-eu loni taefmae. Teubaqda nae, kharmr kharshar-eu jeq yawqngaef pyeuf-awr, pyurshuir duqganq povganq taq khawf, aqsurghaq-anr of-eu maqsiq laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav jawr-eu heu-aq, pyur-anr shuir-anr taef-aer noeqtmq-awr daef-eu taef nar-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Pyurshuir nae nawq-euq saflar yadaef ni maqyaer khof nya-a. Aqdui maqnoeq mir-anr yirjir lar ngaejawr, pyur khoer nawr yur-awr, mir-eu khanq-anr maqymq-ir nya-a. Ymqcawq maqbaw-a. Nawq-euq ghawrmawr naeq-aer parbif caw-euq law hawrkhawf, nawq-euq ghawrmawr peuq-ir caer-ir-eu lof-aer, nawq naeq-aer bif caw-euq nawq-euq pyur khawf, khoerlof-aer peuq-ir caer-ir-awr, piq-ir byov-ir jir-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuipaer baqdanae ngamaf-euq zir nymr le-awr, safghawr ka-eu lof-aer jir le mir-a. Arkhof 70 taef-aer yadaef byan-awr, zir saer-eu deuq 80 daef byan-euq khawf, guv-eu gav-eu jeq hawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq taef-aer puq le mir-a. Tiqkhaer larkhaeq lafkhoer zir daefjir-awr, piq-ir byov-ir-eu mir-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar aqjeq noeqtmq khar ya ta. Nawq-anr maqngeur nar, tiqjeq-anr-iq noeqtmq khar maqya nya-a. Ngar nawq-anr noeqtmq-eu taefma. Myaq duidui-eu iqbax lafkhoer nawr ngaq-anr kakhof naeqlaf laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuikhanr shirni daefnar, aqyawf maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Irsaqyar yawhuiq 38 yawnyir 1, yawhuiq 38 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yurdav sanqpaq Heqsaqgir shirtaw taeqni narluf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-anr khaer-awr bi hawler-awr bi aernaeq-eu, yawqjeq navluf laeqhmq-awr lavdan yaf jir-awq. Nawr nar-eu maqpar taqler nya mae. Shir-eu gharduq laeqhmq-awq laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer, Irsaqyar sanqpaq Heqsaqgir-anr aernaeq ngae, sanqpaq Heqsaqgir kapyawr-anr myavpyawq ciqdaq-awr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-euq gar-anr sarjax yif-eu lafkhoer mr-awr, nawr bimr mawf-eu jeq-anr ngar aqmyanluf laejae-awr mr-euq gar taqngaer naeqlaf laer shar-awr, yawkhav-aer ngoer-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq shardawq ngoerdawq-anr narhaq naeq-awr, khoernar, Irsaqyar-anr aernaeq-eu, Heqsaqgir jawrgar parle-awr heulof-aer aernaeq ler-awq. Nawq-euq aqpoeq Daqbir-euq Miqyaer pyeuf-eu ngar, Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq shardawq gaq-awr nawq-euq myavbir-anr yamawr-euq ma. Ngar nawq-anr 15 khof parbi daef ma laer, Heqsaqgir-anr parbi aernaeq ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, Miqyaer arnavni ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu nga. Aqyawf nuima tsaq nuikhanr shirni daef-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zirlanq kanaeq-eu gar yamawr-euq ma. Sanqpaq Heqsaqgir heughaq Yurdav-euq sanqpaq tiq ghaq mae. Aqyawf nar-eu baqdanae nar-eu khoer maqtaqler nya-aer yashir-eu dawqpae paelar-euq mae. Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr sanqpaq-anr bi aernaeq ler-euq, Nawr shir-eu dawqpae paelar mae. Yawqjeq navluf yawmuiq-aer laeqhmq dan ghaq jir-awq laer bi aernaeq ler-euq mae. Sanqpaq Heqsaqgir yagaq ngae, kapyawr-anr ghovtov sar-awr guiqlanq shar-awr yawkhav ngoer-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq shardawq ngoerdawq-anr gaq ngae, ghawqshaq gaqnaeq-awr nargawr bi taqler-awr, 15 khof parbi daef davlef-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 63 yawnyir 7, yawhuiq 63 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar lar-eu garkawv ngar jagaq ma. Aqyawf nae aqdui khoertav kharmr taq-euq jeq gharduq ngar aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq khawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqcaevler nya-eu baqdanae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr muiq-eu guiqlanq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu hawr-eu mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yabyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, garma garcmr-anr yawf-awr khawduq-awr, arhu ba-euq garma garoer narhaq duq-awq. Garma garmuiq narhaq duq-awr can nar, nuisar of-awr yadaef taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 216 khof dzeur-ir-awr, 217 khof-anr daef urlef-eu baqdanae, Miqyaer-euq garma garmuiq kanr-anr pov-awr can ghae lef-awq de. Nuisar of-awr yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqcaevler-a. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqcir ler nya-aer, yawqshawq navluf shuif ter poq ni sarjax huiq-eu zifdan ni jav-eu mae. Yeqlaqmir aer-eu, Ngaq nae yataq-euq pyurpanq-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngar aqyawf-anr noeqtmq luf ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, Aqyawf-anr ghoe-awr jan-awr noeqtmq-awr, aqyawf-euq gar mr-eu tsawrhaq arsaq saq ngae keuvni sarjax yif-awq. Nawr shir khawf, arsaq saq-eu aryamq keuvlar ngae, par ghofdaef lar-awr, nawq-anr of-eu nawq-euq lafsawq nawr yaya taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf arsaq saq-eu aryamq paele luf mae de. Khoermirnae, nawmaf guiqlanq sharnya-eu gharduq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni nyaeftaeq taq-awr, yawbeur beur laer daef-awq. Kalizaq ma laer aer-awr yawdaef daef-eu maqyanr-eu tsawrhaq, yawqha-euq saflar smq-ir gar yanr-awq. Yawqha-euq maeqlar iqbax maqya mrni yanr-awr yawdaef daef-awq. Tsawrhaqzaq daef-eu aryamq-aq, safghawr ka-eu myanni gmq-eu taefmae. Narsmr bar-ir-eu loni taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr daef anr laf-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae khofoer-anr jir maqya jir yaf ni, khofshuif lafkhoer-anr Miqyaer nae bidaef urlaf-euq yawqghaq navluf-or, Miqyaer-anr maqsiq nya-aer maqjan-eu deuq khawf, Miqyaer-anr pov-awr janlar-awq. Miqyaer zaq geuf-eu deuq khawf, jan-eu maqyif ni jawr-eu deuq khawf, noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-anr khageuf-awr nuijan iqlar yawq de. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. bawrtsanq davlef ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr kawv, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-awr shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.